Nancy Fleming dwi athrawes yn Ysgol Arbennig Pendalar yng Nghaernarfon. Enw fi Difon Pritchard a heddiw da ni yn Ysgol Pendalar yn gwneud gwaith Foley efo'r bobl ifanc. Enw fi Dickiac a dod o Ysgol Pendalar yn Nghaernarfon. Proses Foley ydy, os oes gen ti glip ffilm sydd ddim efo sain yna fo, neu sy'n angen touch-up sain, fel arfer fysa artist Foley yn cymryd props, pethau fysa'n gallu gwatar sŵn sydd yn y clip yn defnyddio defnydd gwahanol. So fyddai'n cymryd y sain da ni wedi recordio heddiw efo'r bobl ifanc, mynd efo adra a gosod o ar y clip ac editio fe at ei gilydd. So pan maen nhw'n gweld y fideo nôl a yr sain fydden nhw'n glwad ydy y sain nath nhw greu heddiw. Da ni wedi gwneud rhyw fath o syna efo soundscapes. Da ni wedi gwneud grynllys efo papur, ar o symbol, ar o traed, whislo a wneud fel efo'r elastic bands. Mae'n really cool cael gwybod bod fatha Coleg Cerdd a Drama a Pendalar yn gallu fatha, colabio mewn ffordd eitha gwahanol. Maen nhw wedi creu y clips fideo yn arbennig i ni, a wedyn mae Pendalar wedi mynd ati i fynd a creu y sain i hynny. Dwi'n meddwl bod o'n just yn mashup really cool. Mae jyst gweld gwyneba'r disgyblion bore yma'n y gweithdy wedi bod yn wych. Maen nhw'n amlwg wedi mwynhau'r profiad yn fawr, gallu cydweithio, gweithio efo bobl wahanol a datblygu sgiliau newydd, a mae hynny'n wych i weld. Diolch i'r Urdd am gael fi yma heddiw, achos cymaint wedi gobeithio bod y bobl ifanc wedi mwynhau, dwi sicr wedi mwynhau dod yma heddiw a gweithio efo nhw, a gweithio efo'r Urdd i greu rhywbeth really cool, a dwi'n edrych ymlaen wan i weld sut mae'n dod allan yn yr edit. Da ni eisiau diolch yn fawr iawn i'r Urdd am drefnu hyn heddiw, a da ni wrth yn bodd gallu cymryd rhan mewn bob math o weithgareddau mae'r Urdd yn drefnu, felly diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr i Ysgol Pendalar!